Remember when me and you, baby, we used to chat pon the mall. We never have no phone fi make no call. I said we used to send a telegram. It used to say, "I love you." Me used to tell you me love you. And girl, right now you gone with who? Make me tell you what me can do. Can't sleep without you. Can't sleep without you. Can't sleep without you. I love you like my favorite tune. You gone from January, now a June. Tell me seh you soon come back soon. Girl, you stuck inna mi head like a million thoughts. So mi haffi sing the one ya with the very soft heart. And even though mi act up, see you with another man, it get mi soft, mi nuh lie. You know, Tisha, everything weh start can finish, huh? Yeah, man. It's a big start. Yes. Wah gwaan? Yeah, man, boy, Tisha look like him take one 20 interview from mi. Solid Rock. Yuh see wah gwaan inna di situation? Yes, brother. Yuh know, a nuh joke thing. A nuh joke thing mi do it for. Through this perilous time weh wi a go through right now, yuh haffi a use, tek yuh hand make fashion, yuh understand? Yeah. 'Cause yuh come, and every second yuh haffi go and Mr. Chin go buy chicken. All one 4, 5 months of things set away, yuh understand? That is the reason why yuh see I go outside like that, yuh know? See, a mi Hennessy money this, no? A Hennessy money this. Hennessy money. A Hennessy and bar money this. And over here so now, a rifle money, when yuh shoulda tek di money buy some gun. Over here so rifle money deh. Yuh know, seh rifle money deh, so di two daughter round deh. Yeah. Di gyal dem a go love fi it. So if dem nuh live yah now, wah yuh think seh mi a go do? Just go and raise chicken inna fi dem part, nuh true? Makes sense. Yuh see dem chicken yah now? A suppose to TJ a raise dem chicken, and mi da call dem chicken a up top fowl, eh? Up top fowl, eh? Up top fowl, eh? Yuh haffi just show di youth dem seh, yo, when yuh start come back down to earth, yuh start realize what really makes sense. Yuh understand? It's either yuh get up and a chase gyal every day and a give gyal yuh money. Raise some fowl, plant some yam, and it will, even if it nuh turn back over, nuh return, brother, yuh have food, yuh understand? Because yuh never do it fi seh, yo, mi waan sell it or nothing. But if mi a raise 50 and dem look so nice and good, maybe better mi just buy 1,000 and just throw dem inna mi fridge and nyam dem one one, mi and mi family, yuh understand? And stranger come link yuh, yuh can give dem one. Or if yuh neighbour want one fi buy. Or mi a go land, as mi seh again, yuh cyaan know if yuh blessed wid something if yuh nuh try it. True. Because mi see some people, when mi go buy 50, mi see one girl a seh, "Mi buy 50 wid yuh and mi lose all a dem." And look pon my own dem, brother, it's just a strive, yuh see. Yes, bro. This a now, mi haffi a pump some weight, 'cause when mi buck a bwoy acting inna serious life, a muscle fi deal wid, yuh know. Mi know seh dem a go see dat interview yah and feel seh him a go waan tek up di challenge. Yuh should know seh Sky God ting, a nuh talk bout ting. Wi fight Cargo so much and Cargo look better than wi. Wi a buss back Cargo. Cargo yourself. See mi favorite one, though. It's a one, now. This do everything, you know. The whole dem part of the crank up, absolutely. Can't even inside like that. Alright, mi nah tell a lie, Tisha. Mi haffi confess, mi love music still, nah lie. Mi love music. Can't tell a lie. Love music, man. And yuh can't mek people draw yuh down fi help yuh save yuh life, yuh see mi? Yuh see, when yuh down, when yuh down, bredda, work pon yuhself. Yuh notice, yuh nuh see mi after 8 years. And mi can tell yuh, bredda, people a see mi a seh, "How him remain so young?" Yuh understand? Mi nuh stress bout it, bredda. Mi just go and cook some food fi mi wife and mi pickney dem. Wife go work and come back. My time fi work now, yuh see mi? Yes, bro. She sit down deh so. She seh, "Figure it out, yuh know. Figure it out." So mi a fix up over deh so. Careless life a wi downfall, yuh see mi? Careless life a wi downfall. So yes, and listen now. Mi design dis ting, yuh know, TJ. By time summer come, and dem a go call mi up pon one stage. Ready. A di man wid no shirt dem haffi call mi. Weh di man wid no shirt? Dem call, a call all Sumfest dem. 'Cause true mi nah suit di one scatter. Him a go put mi pon Sumfest. Yuh see, it was dis, di crunch, yuh know? One Francine just gi mi a chance and gi mi 1 week fi tek weh some a dem artist bwoy and gyal. A nuh waan dem neither, yuh know. Come to think of it, Tisha, dem love mi, yuh know. Because yuh know what, there's nothing can move without di cargo. Everything stop same place, man. Yes, sir. When cargo ready, place music nice like how. Watch cargo rifle. Guns dem, yuh know. Di gyal dem nuh have no choice now. I know di gyal dem a go love mi. Yeah. Okay. A dat good, is it? A one piece him put on. A one piece him put on for di Yeah. And now just look what girl what you've done. I wanna tell you, girl, I'm losing. Can't sleep without you. Can't sleep without you. Can't sleep without you. Just listen, man, I tell you I'm in love. I love you like my favorite tune. And come back. And look now you're getting so fat, so hot. Yeah, mi nah lie, mi missing all of that. If we did fight, well, we coulda make up. But you disappear like mi Rolex watch from Jamaica. Gone inna di wind, yeah. Gone with the wind. What you done, what you gone with everything. Can't sleep without, can't sleep without you. Can't sleep without you. I love you like my favorite tune. You gone from January, now it's June. Teach dem! Hey yo, yellow! Send the message and make it reach dem. It's Teach Dem, right here. Warlord representing. Thank you for watching. Like the video before you go. Please subscribe if you haven't done so. And remember to share the video with your friends and family. And browse the channel for more quality content. Until next time, walk good, my friends. Teach dem!